Nasa kustodiya ng Unyang kang Matnog Municipal Police Station ang sospek na nanigbasgadan sa sarong paraoma sa barangay Kabagahan, Matnog, Sorsogon, alas 7 ning aga kang nakaaging Biyernes. Binisto ang sospek na si Saldigaral de Igabelo, 24 anyos kang parehong barangay. Sigun sa hepe kang Matnog Municipal Police Station, nagtago ning nagkapirang oras sa sarong bulod sakop kang parehong barangay ang sospek na tulos manindang nadakop kung sa na-recover maninda sa pusyon kaini. Ang ginamit kaaning bolo, asin ang sarong 38 revolver. At nagtatago to dahil ayaw baka daw yung sugurin siya ng mga kamag-anak ng biktima. So inabutan natin yung suspect doon, hawak-hawak pa mismo yung itak na nagamit. Tapos during sa search, meron na tayong nakuha sa body search na ito ang baril. Dugang panipilido, antes ang insidente, nagkaigwaning day pagkakasinabutan ang sospek, dangan ang kapwa kaning paraoma asin biktimang si Timoteo Esqueloe Galeria. Nung lumabas yung necropsy result, ang lumalabas dito, wala namang ginamit na, wala namang tinamaan ng baril yung katawan. May nakadagog daw na nagpaputok, kung tiis pa paghanap natin ng mga witness, para magpatunay na yung suspect nagamit ng badil, nagpaputok. Matapos ang panggagadan, tulos mandang duminulag ang sospek, pigtutok do manahaloy ng iwal sa dagaang ugat kang insidente. So, iwal, doon sa kuprahan, na bako man kaya sa iya, nagkukuha siya ng mga nyug duman sa lugar. Ining suspect, ining nagkukuha duman ng mga nyug. Sa presente, nakapatente na ang bangkay kang biktima sa sendang residensya, mantang nasa angatan naman ng kasong murder ang sospek. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.